Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, bapa nande turang senina i bas gelar Yesus Kristus. Meriah ukurta i bas kesempaten enda banci denga ka jumpa i bas ndengkehken bahan renungen kerna bahan PJJ i bas minggu enda. Sope denga sidengkehken Kata Dibata, mari lebe sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si tandai kami i bas gelar Yesus Kristus, sebab i bas kesempaten enda pe Tuhan banci denga radu ras kami erlajar kerna KataNdu. Ngeranalah Kam Tuhan, Kesah Si Badia si ngajari kami, sebab kami kerina enggo sikap begikenca. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda, ibuat i bas kitab Efesus, bindu 4 ayat 7 seh 16. Efesus 4 ayat 7 seh 16, ogeken kami bagenda kata Tuhan man banta kerina. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, asum Ia nangkih ku ingan si meganjangna, nterem ibabana kalak tabanen i bas barisen arak-arakenna, dingen iberekenna pemere-pemere man manusia. Kai kin ertina Ia nangkih e? Ertina e me, perlebe Ia nusur ku ingan si meterukna kal i doni enda. Ia si nusur e, Ia ka si nangkih ku ingan si ganjangen dingen dauhen asa kerina langit, gelah idemina kerinana. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si meriah, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasaan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnaan Kristus. Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda, ras temata e me kap iranggut dingen ipersada. Ya, kekelengen ni Tuhan, membangun kesatuan dari hal yang sama atau seragam itu akan jauh lebih mudah dibandingkan membangun kesatuan dari hal yang berbeda-beda. Tapi selaku kalak si erkiniteken, selaku kita kalak Kristen, enda me si jadi tujun kehadirenta i tengah-tengah doni enda. E me kap ngasup kita ersada i bas kinierbagen. Tema PJJ i bas kesempaten enda ngingetken kita kerna hal si e. Bagaimana kita tetap saling menghargai, saling melengkapi di tengah-tengah keberagaman kita. Anak-anak Tuhan mampu hidup bersinergi ras berkolaborasi di tengah-tengah keberagaman dan perbedaan. Surat Efesus enda ibereken Rasul Paulus paksa ia sangana i penjara erkiteken ndahiken dahin Tuhan. Enda banci siidah kari i bas ayat si pertama. Arah surat enda, kekelengen ni Tuhan, Rasul Paulus menasehati perpulungen Efesus segelah nggeluh sue ras kecibalna selaku anak-anak Dibata. Amin gia melala tantangen, lit percobaan si harus iadapina, tapi harus ia nggeluhken kegeluhenna bagi anak-anak Dibata. Secara keseluruhan, kitab Efesus 4 ayat 1 seh 16 enda berbicara mengenai kesatuan jemaat dan juga karunia yang berbeda-beda. Adi sinen judul perikop e me kap nina, Kiniersadan Kula. Bagin si pemena, ayat 1 sampai 6, banci siidah uga Paulus berbicara tentang kesatuan jemaat. I je ijelasken bahwa kita sada kula, sada kesah, sada pengharapen, sada Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, ras sada Dibata. E maka ilanjutken i bas bagian si peduaken, ayat 7 seh 16, si jadi bahan PJJ-ta sekali enda, Paulus mengawali dengan hal keberagaman, bahwa masing-masing orang diberi anugerah yang berbeda-beda. Sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus sue ras baginna si patut si ibereken Kristus erpalasken lias atena. Dari ayat ini, kekelengen ni Tuhan, dapat ditarik pelajaran bahwa kehidupan kita, baik gereja, memiliki keberagaman, yaitu dengan karunia-karunia yang berbeda yang diberikan kepada masing-masing individu dalam jemaat menurut ukuran pemberian Kristus. Genduari sinen ayat 8 seh ayat 10. Nats enda menjelaskan siapa Kristus yang memberikan karunia-karunia kepada manusia. Ia adalah Tuhan yang telah turun ke dunia dan naik ke surga. Ia nusur ku ingan si meterukna, si ertina ngajari perpulungen bahwa kinirsadan banci jadi dikune ipalasi ku bas kiniteruken ukur, la pejangjang biak-biak ras sura-sura. Bage pe ijelasken bahwa ia nangkih ku ingan si meganjangna. Ertina, kegeluhen perpulungen ras gereja arus naksiken kerna kemulian Tuhan. La lit i je si banci peganjangken bana ntah merasa lebih dominan asangken kalak si deban. Endalah kedewasaan Kristus si serta e. Ibuktiken alu kematenNa, kebangkitenNa, ras kenangkihenNa ku surga. Ayat 8 enda pe ikutip Paulus situhuna arah perkataan Daud yang tertulis dalam Mazmur 68 ayat 19, si ngatakenca, atau dengan kata lain, ini sebagai penegasan bahwa kuasa Kristus di atas segalanya, bahwa Kristus yang memberikan karunia-karunia itu adalah Kristus yang berkuasa atas segala-galanya di tengah-tengah kehidupan ini. E maka silanjutken i bas ayat 11 seh ayat 16. Nats enda menjelaskan kepada kita bahwa di dalam gereja, karunia-karunia yang berbeda itu harus dipergunakan untuk pekerjaan pelayanan, yaitu untuk pembangunan tubuh Kristus. I ja ndai i bas ayat 11 disebutkan lima macam pemere-pemere. Nina, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Lalu dilanjutkan di ayat 12, ikataken i je, si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken pelayanan majekken kula Kristus. Dengan harapan, alu bage, ersada kiniteken ras penandai perpulungen nandangi anak Dibata, menjadi dewasa dalam iman, janah dungna seh ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Atau dengan kata lain, kinierbagen pemere Dibata e jadi gegeh ras kebayaken guna saling ngelengkapi ras menyempurnaken sada ras debanna. Labo segelah si pekitiken, labo ka guna ipertentangken ntah pe guna peganjangken diri. Kerinana arus iranggut dingen ipersada jadi sada guna ndahiken dahin pelayanen e me majekken kula Kristus. Labo soal belin kitikna kengasupen si ibereken Dibata, sebab kerina seri ergana i bas Ia. Tambah si kekelengen Tuhan, ayat 14 ndai ijelasken, adi enggo kita dewasa secara pemahaman si enggo iajarken Kristus man banta, berarti enda pe menjadi kekuatan bagi kita, gelah kita lanai bali ras anak-anak yang gampang diombang-ambingken galumbang dingen ijolo-jeleken kujah-kuje alu angin pengajaren kalak penipu. Atau dengan kata lain, ketika kita sudah memiliki kedewasaan Kristus yang sempurna itu, kita saling bersatu, saling mengasihi, maka tak ada satu pun pengajaran-pengajaran yang lain yang membuat kita jauh dari Kristus, jatuh ke dalam dosa. Sebab kita sudah paham kai si jadi misi Tuhan i bas keberagaman kita. Ya, kekelengen ni Tuhan, i bas kinierbagen pemere Dibata e, tetap arus siinget maka i bas persadan i tengah-tengah perpulungen ntah pe gereja, Kristus nge si jadi takal perpulungen e. Catat, Kristus si jadi takal perpulungen e. Adi si inget kai si jadi tema minggu si lewat, bahwa Kristus Tuhan kita yang menjadi sentral, pusat dari kehidupan kita, dari pelayanan kita. E maka ku Ia me iranggut ras ipersada kerina ringring e. Keutamaan Kristus ras kemulianNa la banci igeser i tengah-tengah pelayanan gerejata. Harus Kristus yang menjadi pusat, Ia menjadi takal. Sura-suraNa dingen kemulianNa tetap jadi perayaken pelayanan gerejanta. Jadi labo sura-suranta, labo sura-sura sada golongan, kelompok ras debanna. Pemere Dibata si pelayan-pelayan e gunana untuk saling melengkapi satu dengan yang lain, membangun tubuh Kristus. Kita menggunakannya untuk kemuliaan Tuhan. Sehingga kekelengen ni Tuhan, adi sijumpai perbedaan i tengah-tengah perpulungen, i tengah-tengah kegeluhenta, arah kita enggo ndengkehken Kata Dibata enda, ini tidak lagi akan menimbulkan perpecahan, melainkan mengajari kita untuk hidup bersatu, saling melengkapi, untuk mencapai tujuan bersama si enggo iajarken Kristus man banta. Enda Kata Dibata si banci ipeseh kami, erguna man banta turah janah erbuah, mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Malem ate kami, Tuhan, enggo kami iperlengkapindu arah KataNdu sekali enda. Enggo idengkehken kami kai si jadi sura-suraNdu nandangi kegeluhen kami, bahwa kami iberekenNdu pemere si pelain-lain, labo erbahanca guna kami lanai siangkan sada ras debanna, tapi uga kami saling melengkapi, saling mendukung, saling menyempurnakan satu sama lain untuk membangun tubuh Kristus. E maka Bapa, Kam si pengasup kami, gelah kami tetap iranggut ras ipersada i bas Kam, Kam jadi takal, Kam menjadi pusat kai si ilakuken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih pe pelayanan kami. Kam si pepanken KataNdu enda, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, sampai jumpa ka i bas PJJ minggu si reh. Mari tetap sijaga kesehatenta, tetap semangat melakukan pelayananta. Tuhan Yesus si masu-masu.